Syalom kene dengan sisada ulaan, mbengket mo kita mi persermonenta, lako mengkebasi Minggu 11 Oktober 2020, mersodip mo kita. Ale Bapa sini sorga, pergegohi mo kami lako mengarusi katamu, merkite Tuhan Yesus Kristus dekket Tendi Perbadia. Amin. Partua-partua nami kene dengan sisada ulaan, pos ngo ukur nami bage si enggo kupidoken kami, magahken ayat en enggo sijaka secara sempurna piga-piga ari si enggo salpun. Imo tersenget kisah pengidon si Jakobus dekket si Johanes lako mengido asa sada kalak i ikundulken i kambirang Yesus, dekket sada ikundulken i kamuhun Yesus, mula enggo kessa kaduan Yesus soh mi tahta kerajaenna. Partua-partua nami, piga-piga hal si naing analisanta ibagasen jamitanta en, ibagasen ayat si naing jamitankenta en, imo perjolo. Kebetulen bahwa Maria si menubuhken Yesus sebeltek kalohon dekket inang si Jakobus dekket si Johanes. Mula iselidiki partua-partua nami i kitab Matius, Markus, dekket Yohanes, perempuun-perempuun si mengekutken Yesus soh mi Golgata, me terdapet kita mo gambarenna bahwa inang Jakobus dekket Johanes imo sebeltek kalohan. Imo fakta perjolo. Kemulihken i ngo asa kita mengidah sikira njolmit kalohon Jakobus dekket Johanes mendahi Tuhan Yesus. Kumerna kalak i adalah sebeltek inang dari sisi perdagingan. Imo perjolo. Peduaken, mula ijaka partua-partua nami i Markus pasal 1 ayat 20, terbettoh ngo isi bahwa Zebedeus, bapa si Johanes dekket si Jakobus, imo paling kaya di antara para sisin. Kumerna bapa Jakobus dekket Yohanes mempunyai kapal sendiri, janah mempunyai banyak karyawan. Tentu saja hal en mempengaruhi kebatinan marang pe kejiwaan Jakobus dekket Johanes. Partua-partua nami, imo gabe latar belakang mula siidah kira terdaging kalak en. Kira terdaging pengidon ni kalak en. Mula siidah ndai isen idokken taba Tuhan Yesus, "O Guru," nina kalak i, "lot pengidon nami si naing bakenenmu bai nami. Mula kundul kessa ko sikali en bas kerajaenmi merdengan kuasa, kupido kami asa padue kami kundul rebbak dekket kono, sada i kamuhunmu, sada i kambirangmu." Seolah merasa lebih dekat dengan Yesus, ya, karena secara perdagingan Tuhan Yesus dekket Jakobus dekket Yohanes sebeltek inang. Merasa kepentingan perdagingan cukup mencolok, ya, karena memang Zebedeus bapa kalak i lebih kaya di antara para yang lain. Matius hanya petugas pajak i Jeriko. Tetapi Zebedeus sudah pemilik kapal dan mempunyai banyak karyawan. Imo fakta-fakta si boi analisanta merkite kata ni Debata, sehingga siidah ndai isen, Yakobus dekket Zebedeus, Yakobus, maaf, dekket Yohanes kemudian mengido pengidon bernuansa perdagingan. Kene dengan sisada ulaan, lalu kemudian siidah mo isen kade jawaban Tuhan Yesus. Jawaban Tuhan Yesus imo, "Boi ma ngo dekket kene mengenum ketan caban si kuenum i?" Lalu kemudian isen mo lot pernyataan iman Jakobus dekket Johanes. "Ue ngo kami rebbak mengenum ketan caban ini." Siulas mo elen partua-partua nami sebagai bahan permenungen banta. Sada sisi, boi ngo siidah Jakobus dekket Johanes berpikir secara ambisius. Sada sisi boi siidah bahwa Jakobus dekket Yohanes berpikir secara lahiriah, mementingkan kepentingan sendiri. Dengan kata lain, ia memikirkan tahta, posisi, ambisi, kehormatan. Sada sisi, boi ngo sijalo i. Naing ibagahken isen bahwa ise pe murid Yesus si mengekutken Yesus oda langsung gabe murid na betul-betul luar biasa. Oda boi langsung gabe murid na sempurna bage sinikehendaki Tuhan Yesus. Tapi i dirina tetap lot sifat-sifat kemanusiaan na melekat. Petrus pe bagi ngo, lot ngo sifat kemanusiaan na melekat, tergesa-gesa, pemberani, ceroboh. Bagi mo Thomas mempunyai sifat yang melekat mendahi ia, oda melukah percaya sekaligus perduhul. Bagi mo murid-murid sideban mempunyai sifat-sifat. Tapi lot sada kata penting getan Tuhan Yesus idokken. "Mari, ikutlah Aku, Aku akan menjadikan engkau." Isi lot ikataken Tuhan Yesus, "Aku akan menjadikan engkau." Belum jadi. Tetapi ada proses of becoming, proses penjadian. Para murid itu masih mentah ketika bersama Yesus. Lot mo 3,5 tahun masa penjadian, termasuk Yakobus, termasuk Yohanes, masih membawa sifat-sifat lahiriah, egoisme, dekket ambisina. Tapi kene dengan, siidah hal luar biasa ibagasen kedirinna en. Kade mo hal luar biasa ibagasen Yakobus dekket Yohanes? Perjolo, siidah ndai isen bahwa mulai ayat 32 soh mi ayat 34 en, Yesus mendokken petellu kaliken tersenget permatena. Tellu kali idokken Yesus tersenget kinersa idokken taba kalak i. Ayat 34 pasal 10 en dokken, "Irehe-rehei kalak i mo Anak Jelma i, iceduri, nai ipersilangken mo ia. Tapi enggo kessa tellu ari, balik nggelluh ia." Kade idahenta isen? Pada saat Yesus ideng berkata, mendokken tentang kekalahan, mendokken tentang kematenna, tetapi pada saat yang bersamaan, Yakobus dekket Johanes justru mengidah kemenangan. Isen iman Kristen luar biasa. Kalak Kristen kennah melihat dalam kondisi gelap gulita pun harus melihat secercah cahaya. Yesus baru mendokken, naing ipersilangken, naing mate, naing iceduri ngo Anak Jelma i. Tapi Yakobus dekket Yohanes bersifat optimis. Kelihatan seperti bahasa perdagingan, tapi Yakobus dan Yohanes memperlihatkan bahasa pertendin. Kundul ngo kaduan Yesus si gabe raja janah bertahta. Kemulihken i ngo memang Yakobus dekket Johanes curi start mencari posisi ibagasen Yesus Kristus. Imo perjolo. Peduaken hal na luar biasa isen, Yakobus dekket Johanes mendokken, "Ue ngo aku mengenum caban kepersuken i." Apakah Yakobus dan Yohanes membuktikannya? Yes. Enggo kessa mo Yesus laus mi sorga, janah soh mi kemuliaanna. Siapa yang pertama martir, dipancung kepalanya di Jerusalem? Yakobus, pada usia sekitar 38 tahun. Yakobus sebagai uskup pertama Jerusalem adalah menjadi korban keganasan pertama Raja Herodes. Partua-partua nami, betul, Yakobus dekket mengenum caban i. Dia langsung menerima caban i pada usia yang sangat cepat. Jadi caban penderitaan i boi ngo langsung ijalo dalam bentuk cepat, tapi boi ma ngo dalam bentuk lama. Saudaranya, marang pe dengan sebeltekna Johanes, mula siidah kemudian ia nggeluh sampe hampir 100 tahun. Tapi dalam kondisi 100 tahun pe nggeluh ia, caban penderitaan i terus itahanken lako mengikut Yesus. Naing icoba ibunuh menurut tradisi i Roma, tapi ternyata luput dari pembunuhan. Oda terbunuh ia, tapi lalu kemudian ibuang mi pulo Patmos. I pulo Patmos imo ibereken Tuhan Yesus wahyu, imo banta idokken buku Alamat. Yakobus sada sisi langsung ipancong ketakalna, janah menjalo caban i dengan setia. Yohanes mendalani caban i sampe 100 tahun. Tah si nempas menggong si mpersuk kita, bagi Yakobus, tetap cawan Kristus. Tah sepanjang hidup pe kita kennah menderita bage Kristus, tetap caban bage sinigongken Yohanes. Imo siidah tersenget pribadi kalak i si dua. Kene dengan si sada ulan ibagasen Yesus Kristus, tentu saja peristiwa en memicu laga ni para murid. Sideban. Mula sidokken isen, idengkoh sisin 10 kalak i nai kessa mo i, melaga mo kalak i taba si Jakobus dekket si Johanes. Benar. Masuk akal. Kalak i merasa tersinggung, kasa nola langsung berbagi posisi. Tapi Yesus oda mengarahken ibagasen hal-hal duniawi. Yesus justru menjawab secara radikal. Bahkan Yesus menjungkirbalikkan kebenaran duniawi dekket kebenaran sorgawi. Dokken isen ndai pada ayat selanjutna, ibettoh kene ngo barang bakune ibaing kalak pergemgem memerentah rakyatna merkite paksa, janah ekutenna mi pebangkitna mengasangken gegoh ngo. Idokken Yesus ayat 43, tapi ukum kene oda ndorok bagi. Barang ise naing mersangap bai ndene nai, kennah gabe perkebas ndene mo ia. Janah barang ise naing gabe huntun, kennah gabe hamba mo ia bai ndene. Sada kalak teolog pernah menulis sada judul buku berjudul Kerajaan yang Sungsang. Terbalik dari kebiasaan duniawi. Ya, Yesus mengajarkan hal-hal yang bersifat terbalik. Sayur tua mo kalak si mpogos. Sayur tua mo kalak si menggong si mpersuk. Barang ise perlebbe gabe perpodi. Barang ise menggong si mpersuk gabe dapeten sayur tua. Ibagasen jamitanta en, barang siapa yang terkemuka, dia harus menjadi pelayan. Barang siapa yang menjadi pemimpin, dia harus menjadi hamba. Itu adalah keterbalikan. Karena kerajaan sinimbah Tuhan Yesus berbeda dekket kerajaan sini dunia. Barang ise naing mbelgah kennah gabe perkebas. Kebesaran dan kemuliaan pelayanan Kristiani bukan terletak pada seberapa banyak saya terima, tapi seberapa banyak saya layankan. Bukan terletak pada seberapa besar kuasa saya, tapi seberapa besar saya mau diutus oleh Kristus untuk melayani. Kene dengan sisada ulan ibagasen gerar Tuhanta Yesus Kristus, en mo nilai pelayanan si rembaru. Oda persoalan ise i kambirang dekket i kamuhun. Tapi persoalanna adalah ise mo paling njengkas lako mengkebasi Yesus Kristus. Ise mo paling lebben lako mendahi dengan sinibagasen kekurangen. Kemulihken i ngo sada kalak si mpantas, marang pe sada kalak perkebas ni Tuhan, mendokken bagen. Mula naing laus kene gabe perkebas Tuhan Yesus Kristus, ulang lebben kene i gereja, tapi kennah lebben mo kene mendahi kalak sini penjara. Ulang lebben kene mersodip, tapi kennah lebben mo kene mendahi kalak si mersakit. Ulang lebben kene memeleken pelen ndene, tapi kennah urupi kene mo kalak si kekurangen. Pelayanan demi pelayanan menjadi kebesaran kalak Kristen. Imo kinimbelgah ni kalak Kristen. Ningan mengulaken kinibelgah pengkebasen i, isi mo ia mendalani ningan mengenum caban kesusahan dekket kesangsaran i. Tapi barang ise setia soh mi puncana, ia nola mo dapeten kenggeluhen. Sada hal ayat keagungan i ayat en imo ayat 45. Ai Anak Jelma idi pe oda roh ia asa ikebasi. Tapi roh ia lako mengkebasi janah memereken kesahna mahan tebus ni mbue jelma. Isen naing ijelasken tentang harga keselamatan. Harga keselamatan adalah sebesar harga pengorbanan Yesus Kristus. Imo harga nyawa Yesus Kristus lako menebus jelma perdosa. Jelma si kennah ndabuh kin mi bagasen kematen sidekkahna. Jelma si enggo irenrenni dosa janah kennah masuk mi naraka, gabe mbengket mi kenggeluhen merkiteken Yesus Kristus enggo memereken kesahna janah gabe tebusen taba kita. Enggo kin kita nop gade mi bagasen kuasa ni sibolis, tapi merkite Yesus memereken nggeluhna, gabe mompat mo kita isi nai. Jadi keselamatan itu mempunyai harga. Harga yang sangat mahal. Imo Yesus sendiri. Kumerna soh mo mahargana, oda tergarar jelma. Kemulihken i ngo Jahoba Debata memerekenna secara gratis. Kuulaki kami. Kumerna harga keselamatan idi soh mo mahargana, imo kesah Yesus sendiri, sakin mahargana, oda ndorok ise boi mampu menokorsa. Kumerna oda ndorok tertokor kita, ibereken Debata ngo merkite gratis, oda pella menokor. Ai bagen ngo kelleng ate Debata mi dunia en, ibereken ngo Anakna sisada i, asa ulang mago gennep si percaya bai Anak idi, tapi asa kenggeluhen siaman sumendah bana. Keluahen penebusen i gratis. Tapi lako meningtingken keluahen i, kennah ue kita mengorbankan segala sesuatu. Menjalo daroh Yesus adalah gratis. Tapi menaksiken daroh Yesus, menaksiken kegegohen Yesus adalah pengorbanan sampai tetes darah yang penghabisan. Imo caban kesengsaraan. Kalak Kristen oda boi pellin berkajang, bertahan, hanya mendokken basa-basa sambing ngo, berdiam dirilah. Bukan. Kalak Kristen tikan enggo menjalo keluahen i secara gratis, harus memereken, membagikan i mendahi denganna, menaksiken i mendahi denganna, sadike nola pe hargana. I ngo asa kemulihken ni murid-murid Yesus menaksiken i sampe rela mate. Thomas mate i India, Lukas mate i Koromandel, bagi nola Mateus mate, bagi nola Petrus mate i Roma, Paulus mate i Roma, bagi nola Yakobus mate i Jerusalem ipancong dekket karina para murid. Karinana mate martir kalak i lako membayar harga sebuah pemuritan. Ibagasen katika en, iajari ngo kita mertuhu-tuhu asa mengidah nilai-nilai rohani ibagasen jamitanta sidari en. Perjolo, imo bage Yakobus dekket Johanes. Tuhu ngo kalak i merembah kedagingen denga, tapi ibentuk ngo kalak i percaya. Janah ibagasen kinibages percaya ni kalak i ue menggarar harga soh mi puncana. Kunu pe idah kalak i Yesus sendiri lako tersilang. Tapi idah kalak idi ngo kemenangen i balik silang. Enggo kessa gelap, meter roh mo kecihuren. En mo sada kepercayaan kalak Kristen. Mula pe mbue goncangen, mbue persoalan, mbue hambatan, mbue gangguan, kennah ngo berani mengidah kemenangen i tengah-tengah ni karinana. Kita oda berorientase mi kedudukan dekket posisi perdagingen. Tapi posisi pertendin, barang ise percaya mendahi Tuhan Yesus, gabe dapetsa nola mo rudang kenggeluhen soh mi sidekkah ni dekkahna. Anggiat mo kata ni Tuhanta gabe si enggo sipeheba-heba, gabe referensi banta tikan lako mengkebasi kata ni Debata. Simbelgahna kalohon, imo asa kerajaan sinembah Yesus Kristus sitingtingken merkite pelayanan, merkite pengorbanan. Janah kemulihken i ngo gabe sijalo mo kebelgahen pengorbanan Yesus, kesahna sendiri mahan tebus ibagasen kenggeluhenta. Maluah kita soh mi sidekkah-dekkahna. Amin. Mersodip mo kita. Tuhan permaseh ate, pergegohi mo katami, asa mampu kami, mergegoh kami menjamitakensa, mengrisikisa, janah mengkenggeluhkensa. Ibagasen Kristus Yesus kami mersodip. Amin.